Wuodh Jipange na Viusasa odonjo kaonti ma Murang'a e limbe mar ndalo ariyo. Jodak nowuok oko ka Ramogi e gwenge mag Kiriaini, Kangema, Rwasia kod boma ma Murang'a, kendo riwore gi jolendo mag nyakalondo ma Inoro kod Citizen e dhialo higni 8 mag Viusasa. Kuom donjo Viusasa kendo neno chenro mage kuom Sh50 kende, johera yudo thuolo mar loyo nyaka Sh2 milion. Kitu inaitwa Viusasa. Mimi imenisaidia sana kama kijana. Nimesema niko na simu yangu pale, naweza kuifungua, naweza kutengeneza tu video, natengeneza tu video kidogo, natuma pale, naweza kupata. Wale ambao wanahakikisha kwamba mahali ambapo tunafika tunapata wametungoja na wote wako na tumaini ya kwamba wataweza kuwa washindi tukimaliza mzunguko wetu wa Kenya mzima. We have about 2 winners from this region who will be awarding tomorrow. Just like we've been saying, we are here to celebrate Viusasa and to just celebrate the 8 years that we've had. In Murang'a, we've already signed up about 5-6 content providers who are very excited to join us on the platform.